kiag yog vas thib 11 lub 8 hli 2026 ne. Pem hauv hav no no ces muaj npaum li no lub yom, tib co zoo zoo nkauj xwb ne. Lub no yog xyoo 2025 yom. Los mus rau lub tom no yog xyoo 2024 ne. Lub xim dub zoo nkauj no na yom, xab phaj mus ib kiag lub no na, thiab lub ntawm no ces xab phaj mus ib kiag ne, zoo nkauj, khiav li ib ob phav tawm xwb. Ho lub ntawm no kiag no ces khiav yog es 400 tawm me ntsis xwb, zoo nkauj xab phaj mus ib. Tej uas hab no ces twb tsis tau uas hab ntau thiab yom, tseem tshiab tshiab zoo zoo nkauj xwb yom. Los mus rau lub pem no ces yog xyoo 2022 na, tiam sis muab tiv xab tiv kawj tshiab xyoo 2025 rau lawm. Los mus rau lub pem no no ces xyoo 2023 na yom, tshiab tseem zoo nkauj thiab na. Yog leej twg ho xav tau ven ais no ces los update li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na yom. Leej twg ho nyiam no los sau ntawv thiab tiv toj raj qha rau kuv tau na yom.